Дуҫтар, беҙ бында Альберт менән икәүләшеп таң тишегенән сығып киттек городҡа, чтобы үткәрергә прямой эфир совместно с King Store. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, беҙ King Store менән разыгрываем айфонные наушники и всякие фигня мигня, и еще етмәһә ҡумыҙ дофигища. Уже разыграли, на самом деле. Был стористарҙы мин иртәнсәк төшөрҙөм. Ә һеҙ беләһегеҙ бит инде, что все сторисы идут с опозданием. Вообще-то уже һеҙгә уже кис. Ә миндә әле иртәнсәк пока что. Cause when I want me, before you can leave me. Such a long time ago. Like a fallen angel, you come right out of the blue. You got a long way to go. It's always all too late to mend what was broken here. Such a long time ago. Like a fallen angel, you come right out of the blue. You got a long way to go. Һаумыһығыҙ? Хәйерле иртә, республика. Вообще-то минең стористарым кискеһен сыға. Так что уже Хәйерле кис, республика. Сразу хәйерле кис тип әбәр. Я давно хотела спросить, почему ты брови щипаешь? Нет, у меня, знаешь, как было? Когда я был маленький, короче, у меня папа работал на авторемонтном заводе и домой как-то кислоту принес. Я посмотрел, короче, фильм «Охотники за привидениями». И вот эти баночки его были похожи. Я сестренке говорю: «Смотри, там привидение». Она говорит: «Ты чего врешь?» Я говорю: «Вот, смотри, я не боюсь». Открыл, короче, взял и вот так намазался, и вот сюда. У меня брови выпали и сейчас не растут. Вот. А я думаю, что ты он брови щипает, дурак, что ли, думаю. Килдем бит King Storeға прямой эфирға и иҫтәйһегеҙме Джамилде, который минең рубрика «Танышайыҡта» ҡатнашты, искал себе девушку мусульманку. Да. Так вот, ему написали не мусульманки дофигище. 400 человек подписалось. Прикиньте, 400 ҡыҙ быға подписаться иткән. С детьми яҙып бөткәндәр ти. И полуголые ти Джамиля. Үҙең рәхәтләнеп ҡарап ултырған. Алдашма. Нет. Нет? А вот А откуда тогда ты знаешь, что полуголый? Ну, увидел уж. Если первый раз смотришь, это, ну, как бы это нормально. Но если ты второй раз посмотрел, это уже плохо. Ну и что ты в итоге нашел? Ну, нашел. Сейчас вот на одну встречу сходили пока. Вот, и еще в субботу на Малиновую гору идем. Күрҙегеҙме, дуҫтар? Так что участвуйте в моей рубрике «Танышайыҡ». Всем привет, друзья! Сегодня мы подводим итоги крутого розыгрыша с башкирской домохозяйкой. Это мой соведущий Алмаз Кингстон. У него фамилия Кингстон. 24 600, так, 267 комментариев. Йоҡларға бирмәнеләр, таң тишегенән. Мин бөтөн пробкаларҙы собрала, пока сюда приехала, дуҫтар, прикиньте. 10-е место, 20 литров кумыса. Хәҙер прямо получит кто-то из вас. Вот он день подписан. Вот и не Маша Гульназ ахры. Почему меня подписаться итмәгәнегеҙ? Прикиньте, да? Офигеть. Вот, все, из-за этого ҡумыҙ юҡ. Как так, блин? Алина Хабибуллина, һеҙ ҡумыҙ яратмаһағыҙ, можете продать мне, я его куплю. И, между прочим, ҡайһы бер кешеләрҙең этот, от кумыса расстройство кишечника. Представляете ме? Мына, как у меня, например. Мин сразу туалет эҙләй башлайым. Представляете ме? Мин даже бер тапҡыр һабантуйға барғайным, ҡумыҙ эскәйнем бит. Мин һабантуй весь полянаны урап сыҡтым, пока туалет тапҡансы. Третий победитель! Паукаевой. И сейчас мы узнаем, кому достанется iPhone 14 оригинал и наушники оригинал. Инга Машкова, возможно, сейчас Или Мужокова. вы. Кем? Мужокова Инга. Мужокова? Ой, простите. Ну какой меня боже. Инга выигрывает оригинальный наушник. Главный приз, дуҫтар! О, Гульсинә! Һеҙ нимәгә йоҡлап ятаһығыҙ? Һеҙ вообще-то выиграли iPhone 14! Вот, из-за того, что вы проспали, мы забираем iPhone 14 себе! Шутим, шутим. Пока вы спали, мы здесь провели розыгрыш, и хәҙер шул iPhone һеҙгә барасаҡ. Ысын, вообще-то это не розыгрыш. Ну нет, это розыгрыш, но. Йоҡла, йоҡла еще. Да, но вас не разыгрываем. Розыгрышты үткәрҙек, Аллаға шөкөр. Вообще күңелле үтте. Мин даже теге ни йоҡоларым асылып китте. Йоҡлап ултырайым, а тут бац такой прямо ни. Вообще прикольно прошло инде. Беҙ китеп барабыҙ мунсаға. Представляете ме? Үҙебеҙҙең мунсабыҙ бар бит инде ауылда. Но беҙ решили поехать в городской мунсаға. Потому что ул мунса тураһында ходят легенды, что типа это очень крутой мунса. Беҙҙең мунсанан да крутойраҡ, тип кешеләр әйтә инде. И шуға мы решили проверить, достоверная ли эта информация. Почему вы решили пригласить свою жену в баню на свидание? Разве так? делают мужчины, это же некрасиво, в баню приглашать на свидание. Себе тоже пригласила. Тебя, что ли? Потому что, дуҫтар, на самом деле, вот Альберт әйтә инде, вот кеше сабындыра белмәй, берәү ҙә мине һымаҡ сабындырмай, һине, ти. И вот, а бөгөн мине икенсе мужиктар сабындыралар. Ну, это профессиональные сабындырыусылар, между прочим. Это их работа. Көнләшә, походу дела. Ты что, меня ревнуешь, что ли? Нет? А что тогда со мной увязался ул баняға? Үҙем генә барып сабынайым тигән. Короче, дуҫтар, беҙ бында килдек Альберт менән сабынырға мунсаға. Ух ты, здравствуйте. Альберт, ҡара бында ике молодой егет мине сабындырам тиҙәр. Офигеть, бындай чан. Был как раз таки грейпфруттар, помните, дуҫтар, клиптан, ҡап-ҡаптан. Именно ошондай чанда мине Альберт бешерергә уйлаған. Бында вообще все условия. Даже бына сәй заварить итергә ҡуйғандар үләнсә. Вообще классно. Онотҡанһығыҙ икән үҙегеҙҙең купальниктарығыҙҙы можете приобрести здесь. Былар какой-то бер льняной. Сауна сыҡҡандан һуң үтә. После процедур бар сеновал. Тапчан өҫтөнә йәйгәндәр бесән, һалғандар простыня. Хәҙер, дуҫтар, мине көтәләр горячий при горячий егеттәр. Миндектәре менән. Мне что-то страшно сюда заходить, блин. Что вы будете со мной делать? Ҡарағыҙ Альбертҡа, он похож на татаро-монголов. Теге китаптарҙа бар ҙа нашествие татаро-монгольского ига. Минең ҡатыны монгол. Ошо бесән опять-таки түшәп ҡуйғандар. Ошонда башыңды тығаң, бында какой-то бер торба. И беләһегеҙме нимә еҫе сыға? Бына олатайымдыҡы ошолай бар, бал ҡорттары ошолай бер сепрәк менән ябайны, и бында бал ҡорттарының ниҙәре тороп ҡалған. Нимә була? Прополистары. Вообще очень вкусно, блин, не передать словами, дуҫтар, какой здесь аромат стоит. Еще беҙ үҙебеҙҙең мунсала эшләй алмайбыҙ. Не эшләйҙәр, не эшләмәй. Мне тоже надо вот такую ароматерапия. И вот такой. Да, и вот такие сабындырыусылар надо. Ләмәгә ҡыуғыҡ. Блин, шәп тә ул, ә. Беҙгә лә мунсаға веерҙар алыр кәрәк, Альберт. Кем нитеп тора? Дуҫтар, хәҙер меня будут парить. Минең башыма һалдылар какой-то бер еловый веткалар. Ҡоторшоп просто. Бында можно лежать вечно просто. Просто обалдеть. Был банный комплекста запрещен алкоголь. Тик бына ошондай башҡорт сәйҙәре эсәһегеҙ. Короче, дуҫтар, минең от души йәш егеттәр сабындырҙылар. Оказывается, улар профессиональный парамастерҙар. И прикиньте, дуҫтар, оказывается, Альберт вообще сабындыра белмәй икән. ولك يلا. Yeah. Let's go. Ҡатыр еҫе сығай. Можно ошонда спокойно ял итеп ултырырға, дуҫтар. И грейпфрут ашарға. You know how it feels. I saw the show that she was checking up for me. They call Miami. I got so good. Шәп инде, шәп. Вообще классно. Парамастеров рекомендую, даже когда у меня парило, үҙемә задумка была, чтоб не работать, а просто чтобы для себя прийти монда, отучиться, блин, чтоб правильно парить. Вообще классно. А то беҙ алабыҙ ҙа, селкейбеҙ ҙә, селкейбеҙ, селкейбеҙ ҙә, селкейбеҙ. Теге, не ҡойолоп бөткәнсе. Пока Альберт, короче, сабынған арала. Ну, бля, унда оҙаҡ, между прочим, сабындыралар. Мин йүгереп барып керпек эшләтеп килдем. Вот такая вот я шустрая. Эй, здесь кем вот это? Шәп. Шәп, да? Вообще круто. Мин сауна оҡшады. Оҡшаны. Вообще. Арҡалар яҙылып ҡалды. Ой, рәхәт. Вообще прям настоящий массаж, дуҫтар, массаж. Очень понравилось. Новость дня. Миңә бөгөн ҡунаҡҡа килә сама женщина огонь. Прикиньте. Оказывается, Гүзәл Хөснетдинова килгән Уфаға эш буйынса. И вот, мин уны ҡунаҡҡа саҡырҙым. Мин просто былай ғына килеп сыҡ тигәйнем, он согласился. Прикиньте. Эй, блин. Шаяртам! Но она очень интересная женщина. С ней сидеть, разговаривать очень интересно. Много информации можно узнать, много чего интересного можно узнать, много чему научиться можно. Мин һеҙгә әйтергә онотҡанмын, беҙ бит бында еще әсәйҙәргә бәлеш ашарға килергә тейеш инек. И вот килдек. Әсәй бер аҙна буйы миңә звонит та звонит та, давай, Миләүшә, кил, бәлеш ашатам да, бәлеш ашатам, давно мин һиңә бәлеш ашатҡаным юҡ, тип. Эй, звонит та, эй, звонит та, теңкәмде ҡоротоп бөттө. Алдайым, на самом деле, дуҫтар. Я сама напросилась. Мин әйтәм, миңә бер бәлеш бешереп ашатҡаның юҡ. Ҡунаҡтарға бешерә үтә, ә бына беҙгә бешереп ашатҡаның юҡ. Хотя тоже алдайым нафиг. Тоже постоянно бешереп ашата. Это я просто обнаглела. Ух ты! Ах, там еҫтәр сыҡҡан вообще. Аллаға шөкөр үҙегеҙ килгәндә. Һаумы, ҡыҙым, иҫәнме? Мин әйтәм, ҡурҡышып торабыҙ, ҡуй, бында килеп кермәй, килеп керер икән тип. Ағай, Азартының остаткаларын күрһәтә, нимәләр тороп ҡалған. Короче, һиңә. Мына һиңә. Бөтөн шешке ошоно. Заки ағайҙың даже ниндә баҡсаһында бар ракета, который мынау отгоняет кротов. Вот, прикиньте. Мына үҫеп ултыра кәбеҫтәләре, мына аларҙың теплицалары. Заки ағай үҙ ҡулы менән эшләгән ошо теплицаны. Алған иҫке мөҫҡө тәҙрәләр и эшләгән. А, яңы. Да? Ничего себе. Сейчас, короче, мы наберем лук. Ашҡа. Свежий ғына лучок, матур ғына. А то магазиндан алаһың, вообще 50 меңдәй ҡуған тарҡаталар. Улар сәғәт эшләйҙе. Битте. А шо, был тағын үҫәме һуң тейе? Үҫә, үҫә. Беҙ үҫтерәбеҙ. Заставим. Представляете, Заки ағайҙың анау прудында бит ошо ҡатын балыҡ бар, не помните, беҙ төшөргән. Шул балыҡты местный бесәйҙәр килеп украли, зажарили и съели. Представляете ме? Даже чешуялары ғына ошонда ятып ҡалған ти. Мында һыу эсеп, ашап киткән. Ай, ошонда ашағандар ҙа, и ошондағы һыуҙы эсеп, тамаҡтары туйып киткәндәр ти. Это максимовский бесәйҙәр. Помните, минең бесәйҙәремде тоже май ашап киткәнләр. Иглинский бесәйҙәр. А Заки ағайҙың максимовский бесәйҙәр балығын урлап ашағандар. Максимовский бесәйҙәр ныҡ в размерах большие, ти, грозные такие. Уҫал бесәйҙәр. Балыҡ та ошондай ине вообще-то. Аш, Еще астары. Главное, очка. Удар не очка. Рәхәтләнгәндәр, пир булған аларҙы. Короче, дуҫтар, наконец-то әсәйҙең ҡунаҡтары килде, бер сәғәттән һуңда. Мына бәлеш уже теге һыуынып бөттө, представляете ме? Мына ҡарағыҙ, мындай ул таптай бәлеш. О, эҫе икән. Мына ул таптай бәлеш. И, дуҫтар, бәлеште беҙ будем запивать башкирским кумысом. Әбйәлилдән килгән. Әсәйҙең ҡунаҡтары килгән еще Азербайджандан бер ҡыҙ инде. И она сейчас будет пробовать впервые в жизни башкирский кумыс. Чё, как? Интересно. Не очень-то вкусно тигән ул. Как будто вот, прокисшее молоко. А это так и есть? Прокисшее молоко. Мин вообще, дуҫтар, бөгөн ашамаған абсолютно. Прикиньте. Әсәйҙең ҡунағы Азербайджан Арзо же, так Арзо, правильно? Арзо. Арзо миңә күлмәк алып килгән. Мына ҡарағыҙ, нимәндәй. Фиолетовый, большой и скрывает все мои недостатки. Самое главное, еҫем күренмәй. Вот. Можно хоть сколько есть, и не будет заметно. Это платье для этого предназначено. Короче, дуҫтар, мин хәҙер һеҙгә эшләйем обзор әсәй менән Зәки ағайҙың өйөнә. Пошли со мной. Короче, ошонда инәбеҙ ҙә, бында уларҙың первый очередь ошондай солан. Соланда тора газ, бында инәбеҙ ашарға бешерәләр, бында кладовая. И мына хәҙер инеп китәбеҙ, дуҫтар, өйгә. Ошолай өйгә ингәс тә, бында тора шкаф купе, ошондай маленький ғына коридорчик, кстати, бында морозильная камера тора. И бында мына ванная комната. И шунан һуң бында сразу же инеп китәбеҙ, и тоже өйгә. Справа остается лестница на второй этаж. Второй этаж они закрыли, потому что слишком ҙур өй төҙөгәндәр ҙә, икеһе генә думали, что балалар будут приезжать, тут у них тусить, жить, но нифига балалары не хотят тут тусить и жить. Все живут отдельно. И шуға второй этаж закрыли, потому что на отопление очень много денег уходит. И мына ошо здесь, дуҫтар, это большая такая кухня. Вот. Кухня. Бына ике өҫтәл. Бөгөн әсәй ҡунаҡтар көтә, шуға. Холодильник, бына бында кухонный гарнитур, плита, бына бында кухонный гарнитур, был минең әсәйем. Әсәй, сәләм әйт китә. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Нимә сәсең күренеп хәҙер ҡунаҡ була һиңә? Диван, бында ҡунаҡтар көтөп ултыралар, ҡасан өҫтәл накрывать итәләр. Шунан һуң сразу кухнянан һуң, дуҫтар, бына инеп китәһең әсәйҙәрҙең спальняһына. Ошондай уютненькая такая спальня. И также кухнянан инеп китәһең залға, дуҫтар. Кстати, әсәйҙәрҙең весь ишектәре ошолай эшләнгән, ой, какой-то ағастан. Вот, ошолай итеп инәһең. И это такая огромный зал. И, короче, дуҫтар, бында әсәйҙәрҙең прямо залынан ике спальняға вход китә. Эти спальни для гостей. Вот одна спальня. И вторая спальня, был спальняны әсәй переоборудовала үҙенең личный кабинетына. Һеҙ беләһегеҙ бит инде, что әсәй минең географ, бына үҙенең картаһын элеп ҡуйған, чтобы не забыть, где какие страны находятся, потому что ул бит инде уже давно на пенсии. Шунан һуң бына бында ул керү тикләй гладильная доска, бына уның тумбаһы тора, бында ҡөрьәндәре ята, хәдистәре ята. Ошо кабинетында әсәй время от времени үҙенең давлениеһын үлсәй ҙә, и ошонда ултырып, шунда занимается своими делами. И опять-таки, дуҫтар, бында карта на Республике Башкортостан. Ул как географ просто обожает всякие карты. И бында тора бына шкаф, бында кейем тулы, шулай хәлдә. Вот такой вот кабинет. Бөгөн вообще көн үтте машина эсендә вообще. Ярай хоть күлмәк алмаштырҙым. Бына ҡарағыҙ минең күлмәгем. Скоро уже, дуҫтар, ҡунаҡтарым килә үтә. Ә мин үҙем яңыса ҡунаҡтан ҡайтып барам. Представляете ме? Мине ҡайтарманылар ҙа ҡайтарманылар. Заставлять итеп весь бәлеште ашап бөтөрөргә ҡуштылар. Вот, короче, дуҫтар, ҡунаҡтарға алдыҡ беҙ «Фабрика пирогов», потому что мин үҙем бешереп өлгөрмәйем. Вот это, кстати, рекомендую. Очень обалденные вкусные пироги. Алдым, короче, не? Нимәгә алдым әле вообще мин? Курник алдым, кәбеҫтә пирог алдым и сладкий пирог алдым. Где переводится баябай? Ну, бай, Богатый. Богатый, я бай, Бедный. Простой, типа. А. Вот так-то так и есть, не? Ну да. Ҡаҙ бешерҙем специально Ҡазандың ҡунаҡтарына, чтоб ашап иҫтәре китһен. Ох, какой быларҙың тәмле ҡаҙылары бар икән тип. Только, блин, он шартланы, дуҫтар. Представляете ме? Вот, он лопнул. Вот, немножко лопнул. Ну, такая вот штука очень интересная. Очень интересно. Да, интересно. Короче, дуҫтар, ҡунаҡтар арығандар юлдан һуң, шуға сразу йәйеп ҡуйырға булдыҡ урын. И вот так спите. Шып-шым ғына. Может, даже звездой шла я туда. Кстати, вот ты в Инстаграме на самом деле выглядишь очень крупный. А вживую нет, да? Нет. А вживую бына ҡарағыҙ, Гүзәл минән бәләкәйерәк. Вот прикиньте, я два раза ее выше и толще. Имеется в виду крупнее. Крупнее. Как? Вообще какой-то, дуҫтар, какой-то сумасшедший татарҙар килгән миңә бында. Килделәр ҙә минең спальняға күттәрен туҡайтып яталар. Я в шоке Как, просто. как ощущения? Ощущения классные, да. Не издевайся! Вот, мин издеваться итмәйем әйтәм. Ощущения классные. Мине вообще, наверное, ярты татары белән ярты башкири ненавидит бүген. Почему? Меня женщина огонь забрала и башкирский домохозяйкаға отвезла. А?